Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog kuv ib tsoom phooj ywg muam npawg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov qab muaj caij muaj nyoog tau los ntsib nej nyob saum huab saum cua. Es kuv kuj npaj tau ib txoj me neej neeg kuv ho yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Txoj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm tus txiv ntxawm Tooj Pov nyob rau sab Mws Moj. Koj kuj muab ib txoj neej neeg tuaj kom kuv muab rau kuv tham rau peb tau mloog nyob saum huab saum cua. Es yog li ntawd txoj neej neeg no peb sib cog mloog tau. Yuav hais txog tus txiv ntxawm Nom Pus. Txiv ntxawm Nom Pus yog ib tug txiv ntxawm uas nws yug thiab nws ua lub neej nyob rau sab Mws Moj. Nws ua neej ces nws kuj muaj poj niam, nws tus niam loj, nws kuj muaj plaub tug me nyuam, nim no ob tug tub ob tug ntxhais, yeej nto nkauj nto nraug tas lawm. Hais txog tus txiv ntxawm Nom Pus ntawm no mas txiv ntxawm Nom Pus yog ib tug txiv ntxawm uas nim no txawj txawj kab li kev cai, nim no txawj txawj, nws kuj ua neeb thiab nws kuj txawj neeb txawj yaig. Ces nyob rau hauv lub zej hauv zos nyob rau sab ntawm lawv ntawd ces lawv yeej nim no txib los yeej hais kom yawg xwb, hais yog muaj nim no ib siab ob qig ces lawv yeej hais kom yog yawg mus xwb. Ces yawg kuj yog ib tug txiv ntxawm nim no txawj txog ob peb yam thiab, hais txog ua txiv qeej, ua dab tsi los yawg txawj tag nrho. Yawg yog ib tug neeg siab muag muag pab pab kwv pab tij. Ces los txog rau xyoo nim no 2010 ntawd ces yawg nim no kuj laus, yawg muaj hnub nyoog li ntawm 67 68 lub xyoo lawm. Ces yawg kuj laus thiab neeg nyob rau yav toj siab ces nyiam haus dej haus cawv, nim no yus tej zej tej zos muaj kev txib kev khaiv los muaj kab ploj kev tuag ces yus yuav tau mus koom, yuav tau mus ua dej num ces haus dej haus cawv thiab ho khwv nruab liaj nruab teb. Ces yawg kuj laus laus thiab na, yawg kuj tsis yog ib tug neeg zoo nqaij zoo taws thiab ces kuj laus thiab. Ces los txog rau xyoo 2010 ntawd ces nim no yawg ua ua nim no txiv qeej txiv nruas ua kav xwm lauj, ua neeb ua yaig pab teb pab chaw ces yawg tseem nim no tej kwv tej tij los yog hais tias yawg mus txog qhov twg los lawv pheej hais rau yawg tias xav kom yawg yuav tau ib tug niam yau mos mos mas thiaj tsim nyog qhov tias yawg txoj kev txawj ntawd no ces yawg los xav xav ces yawg thiaj txiav txim siab hais tias cia yawg nrhiav yuav ib tug niam yau. Ces nim no yawg kuj mus nrhiav yuav ib tug niam yau, tiam sis nrhiav tsis qhov twg los nrhiav kuj tsis tau thiab. Ces nyob rau ze ntawm lub zos ntawd ces tseem muaj ib tug ntxhais ntsuag, lub npe hu ua Maiv Kawm. Maiv Kawm mas yog ib tug ntxhais ntsuag ces niam txiv tuag tas lawm ces nrog niam hlob txiv ntxawm nyob xwb, ces kuj txom txom nyem, tiam sis hnub nyoog tseem mos mos nyuam qhuav yog 13 xyoos xwb. Ces lawv thiaj txiav txim hais tias cia lawv mus hais rau tus ntxhais Maiv Kawm ntawd rau yawg Nom Pus ua niam yau, vim tias nws los ntxhais ntsuag txom txom nyem thiab ces nws kuj yog nyob nruab liaj nruab teb xwb, ces yog tias yawg Nom Pus hlub tau no ces mus yuav tus ntawd los rau yawg Nom Pus. Es coj los yawg Nom Pus niam yau los tu yawg Nom Pus thiab, vim hais tias yawg Nom Pus los kuj laus lawm thiab ho nim no pab zej pab zos heev ces txiav txim mus hais tus ntawd. Ces kwv tij thiaj mus pab hais tau tus ntxhais ntawd coj los ua yawg niam yau los yawg yeej kam, los yog tus ntxhais ntawd yeej kam yuav thiab vim hais tias yus niam txiv tuag tas lawm ua ntxhais ntsuag xwb ces txom txom nyem kawg nkaus li. Ces tsuas yog tias muaj, twb tsis muaj txog khaub ncaws hnav, muaj txog tib ce yus niaj hnub hnav xwb, ho nyob nruab liaj nruab teb ntau xwb ces thiaj txiav txim tias yuav los yuav thiab. Vim tias yawm txiv Nom Pus mas yog ib tug yawm txiv nim no yeej nrov koob nrov npe uas teb chaws cav nroo nres, ces yog li ntawd ces thiaj txiav txim yuav yawg Nom Pus ua yawg Nom Pus niam yau. Ces txij xyoo 2010 los ces yawg Nom Pus kuj yuav tau tus ntxhais Maiv Kawm no los ua yawg Nom Pus tus niam yau. Ces hnub nyoog tseem mos mos 13 xyoos xwb. Ces nim no twb tsis tau muaj txog li los hais twb tsis tau muaj plaub, nim no dub na, cov mos mos li ntawd ntshe muaj plaub dawb xwb. Ces yawg kuj coj los ua yawg tus me niam yau. Ces yawg kuj hlub hlub kawg nkaus, yawg tus niam loj los yeej hlub hlub thiab vim tias tus ntxhais ntsuag xwb ces thaum yawg yuav los niam loj yeej pom zoo thiab, niam loj los kuj los laus thiab ces niam loj kuj pom zoo, yawg tej me nyuam los yeej pom zoo thiab. Ces yawg los ces yawg kuj nim no ua ib leej txiv zoo hlub niam loj niam yau tib si ntag. Yawg yeej coj nruab nrab niam loj ces yawg yeej saib yog niam loj, niam yau yog niam yau, yeej hlub ib yam nkaus. Yawg nyob tib tse xwb yawg yeej tsis faib tsev li na. Ces yawg nim no muaj dab tsi ces yuav siv noj yuav ua noj ua haus yuav siv yam dab tsi loj ces yuav tsum yog hais niam loj, niam loj pom zoo li cas ces ua li ntawd. Ho yog yawg muaj mob muaj nkeeg yawg muaj dab tsi ces niam yau yog tus tu xwb, ho nyiaj txiag niam loj yog tus tswj xwb. Tiam sis niam loj los yeej nkag siab ces no hlub hlub niam yau kawg nkaus li thiab. Ces nkawd kuj los niam ua niam hlob niam yau ces nkawd yeej sib sib hlub, nkawd yeej nyob tau ua ke, sib sib haum siab. Koj los yeej paub fwm hais tias kuv yog niam loj kuv yog niam yau, vim ces nws ntxhais ntsuag xwb ces nws los nyob ces nws yeej paub paub fwm. Ces los rau xyoo 2013 ces yawg nim no Nom Pus kuj laus lawm thiab, yawg Nom Pus los laus zuj zus lawm thiab, laus tshaj qub lawm, zoo tshaj 2010 thaum pib yuav ntawd thiab. Ces yawg yeej mus tsis tshua taus nruab liaj nruab teb lawm thiab, yawg kuj nyob hauv tsev. Ces yawg ua ib leej txiv rau nim no yawg ob tug poj niam thiab yawg cov, ces yawg niam loj cov me nyuam thiab xwb. Ho niam loj cov me nyuam ces tus tub hlob kuj twb muaj nyab lawm, twb muaj txog ob tug me nyuam. Ces yog li ntawd los rau 2013 ntawd ces yawg tus me niam yau ho muaj ib tug me nyuam thiab, kuj yug tau ib tug me nyuam tub thiab. Ces yawg yeej hlub hlub kawg nkaus li na, yawg laus laus thiab yawg ho tau me nyuam tub thiab ces yawg yeej hlub hlub kawg nkaus. Ces yawg ua lub neej nyob nrog niam hlob niam yau ces yeej npaum nkaus li niam txiv txij nkawm tug kav tug xwb, yeej tsis muaj sib cav sib ceg li. Ces los rau xyoo 2014 ces yawg nim no niam yau kuj muaj ib tug me nyuam ntxiv thiab, kuj yug tau yog ib tug me nyuam ntxhais. Ces yawg yeej hlub hlub tiam sis yawg laus laus lawm yawg mus tsis taus lawm, yawg yeej nrog niam loj mus tsis taus, niam yau mus tsis taus qhov twg, yawg nyob hauv tsev zov me nyuam thiab ua ib leej txiv nres xwb. Ces los txog rau xyoo 2014 ces yawg pib mob. Yawg mob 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 ces yawg mob tau li ntawm ob lub hlis. Ces yawg kuj yuag yuag kawg nkaus li. Ces los rau lub hli thib ob yuav tau hli thib peb ntawd ces yawg tseem mob heev tshaj qub. Yawg yuag yuag lawm xwb, yawg kua ib tsuag txha xwb. Yawg yeej mus xa quav xa zis tsis tau li lawm. Nim no yawg tawm rooj ces tsuas yog poj niam me nyuam sawv daws no coj xwb, ho yog yawg ces yawg tus kheej ces yawg twb tawm tsis tau rooj lawm. Ces yawg los tau rau lub hli thib peb ntawd ces nim no yawg nkees nkees ces los kiag rau lub sij hawm uas thaum yawg yuav tuag ntawd no ces, yawg nkees dhau lawm ces yawg thiaj yuag heev lawm noj tsis tau lawm ces yawg kuj no tau tso sawv daws tseg los tso poj niam me nyuam tseg, yawg kuj tsis tau tu. Tiam sis lub sij hawm yawg tuag no ces yawg tuag thaum sawv ntxov, ces kwv tij tsis nyob lawm ces lawv mus raws kwv tij. Ces lawv mus raws kwv tij ces ua cas raws kwv tij tav su los txog yuav los muab yawg ua nim no ua kev cai los yog tias los muab yawg nim no tsa nees, ces yawg rov qab xeev los. Yawg rov qab xeev, yawg tsis tuag li, yawg rov qab xeev los twb yog ib tav su lawm. Ces yawg rov qab xeev los lawm, rov qab xeev los lawm ces lawv kuj zoo siab ces lawv kuj tsis ua cas thiab. Ces yawg los nyob tau ib hnub ib hmos ntxiv, ces yawg xeev kiag los ces yawg tab hu yawg tus niam yau xwb. Yawg tab hu tias, Me koj niam, me Maiv Kawm, no nkaus xwb, yog niam loj ces yeej tsis hu li na. Ces niam yau los tuav kiag yawg tes ces yawg nim no qhov muag dauv lawv ho ua tus me tub tu siab kawg nkaus li. Ces los tau ib hnub ib hmos ces yawg siav rov qab tu li qub, yawg rov qab tuag. Tuag ces nim no lawv twb yuav muab, twb txog lawv twb muab yawg npaj ces lawv twb yuav muab tsa nees. Ces yawg rov qab tsim los rov qab ua li qub thiab rov qab xeev dua los. Xeev kiag los ces yawg hu kiag ntag, ua cas lawv twb npaj yuav muab tsa nees ces cia li xeev. Xeev los ces lawv muab yawg nim no yawg cia hu kiag yawg tus niam yau tias, Me koj niam, kuv tus me niam Maiv Kawm, koj rau twg los? No ces niam yau rov qab tuav kiag yawg tes. Ces ub kwv tij tias no ces nim no kom niam yau plhws rau es saib yawg ho puas ciaj rov qab los, yog yawg ciaj rov qab los los nim no los ua lawv txiv es nim no niam yau muab ib tug nyuj plig rau. No ces niam yau plhws taub hau rau ces yawg kuj rov qab xeev los, los nyob ces nyob tau peb hnub. Ces kuj noj tau mov zog lawm ntag lauj, npaj ntawd yawg xeev los ces yawg noj mov tau zog, yawg yeej muaj zog lawm. Ces ub, niam yau los kuj zoo siab, niam loj los kuj zoo siab, ho poj niam me nyuam, cov me nyuam los yeej zoo siab, yawg tej xeeb ntxwv los yeej zoo siab, ces tej kwv tij los kuj zoo siab kawg nkaus hais tias yawg xeev rov qab los lawm thiab. Nim no tej zaum nyaj yawg yuav rov qab ciaj los ua, vim yawg yog ib tug coj lawv thiab kuj yog ib tug zoo rau zej rau zos no, pab teb pab chaw pab kwv pab tij. Ces yawg tau peb hnub xwb ces hnub thib peb ntawd ces ua cas yawg rov qab pib nkees kiag ntag. Ces yawg nkees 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 ces yawg tab hu rawv yawg tus me niam yau xwb lauj. Yawg tab hu rawv ces me koj niam, me me kawm no ho niam loj ces yawg yeej tsis hu li. Ces ntshe yog yawg tus me, yawg hlub hlub yawg tus me niam yau ntawd heev lawm. Yawg khuv xim yawg tus me niam yau ntawd dhau lawm, ntshe yog, kom yog yawg yuav mos mos los es ntshe yawg nim no hlub dhau yawg tsis kam tuag, yawg tuag los thiaj pheej tuag pheej xeev rov los li ntawd. Los xyov yog tim tus dab tsi kuv tsis paub li thiab. Ces yawg hu rawv yawg tus me niam yau xwb lauj. Ces yawg hu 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 ces thaum sawv ntxov tus kuj tav su dua ces o, yawg hu tsis taus lawm. Niam yau yeej tuav rawv yawg tes yeej tias kuv zaum no los mas koj txiv no rau yawg. Ces yawg hu ces tav su, ib tav su dua lawm ces yawg hu tsis taus lauj. Ces thiaj tias yawg nkees zus nkees zus lawm ces lawv thiaj tias ntshe zaum no yuav tsis zoo lawm, yawg nkees zus nkees zus thiab yawg nim no txawv lawm. Ces yuav luag tsaus ntuj ces yawg siav tu ntag. O, yawg siav tau tu lauj. Ces lawv kwv tij tuaj sab laj ces tias o, tej zaum zaum no ces tej zaum yawg yuav tsis ciaj lawm, yawg yuav kawg tuag lawm. Zaum no tej zaum yawg yuav tsis xeev rov los lawm, vim zaum no yawg nim no hu hu yawg tus me niam yau, sawv daws paub hais tias yawg hu hu yawg lub zog tag lawm. Ces tej zaum yawg hlub hlub yawg tshua tshua yawg tus me niam yau, es yawg thiaj tuag ob peb zaug tuag ciaj tuag ciaj rov qab los li no. O, ntshe zaum no ces ntshe yuav xav ciaj los ntshe ciaj tsis taus lawm. No ces ua cas lawv tsaus ntuj kiag xwb ces yawg siav tu lawm ces lawv muab npaj, ces lawv mus raws kwv raws tij tuaj. Ces txog ib tag hmo xwb ces lawv nim no yuav muab yawg ua dab ua qhua. Ces npaj no ces ua cas lawv npaj yuav muab yawg tsa nees no ha, ua cas yawg cia rov qab hnov dua thiab, hnov dua zaum peb. Yawg hnov dheev los ces yawg rov qab hu tias me koj niam, me Maiv Kawm no ces lawv ho tsis hais tias mus hu tus me niam yau los, ho lawv mus hais tus niam loj los rau. Ces yawg tus me niam loj los zaum kiag ntawd tuav yawg tes ces tseem tias koj txiv, koj xeev lawm los, koj rov qab, koj twb sawv lawm los no ces yawg qhib qhov muag ntsia ces cas yog yawg tus niam loj ces ho yawg cia lem kiag ib sab ces yawg siav cia tu thiab lauj npaj ntawd os. Ces yawg siav tu ces tuag tiag tiag lauj npaj ntawd, tuag ces yawg tsis qi muag li na npaj no na. Ntshe yawg chim heev cas qhib muag kiag los es ho tsis yog tus me niam yau mos mos tuav yus li ob peb npag tag lawm, npaj thib peb no cas ho yog niam loj lawm. Ces yawg ces chim ces ntshe yawg chim heev lawm ces yawg chim heev tias ua cas niam yau mus twg muab niam loj los pauv yawg ces ntshe yawg thiaj li plawv nres kiag ces yawg siav tu lauj. Ces ub, lawv ntsia ces yawg txhav kiag li ntawd, ib txhav zus txhav zus li ntshe chim ceev heev lawm ces ub, yawg tuag tiag lauj npaj no na. Ces npaj no ces lawv ntsia ces yawg txhav li zus txhav zus lawm xwb ces qhov muag ces qhib pliav xwb yeej tsis qi muag li ntawd na. Ces lawv ub, kwv tij tuaj sab laj kwv tij tuaj saib ces kwv tij tuaj sib tham. Ces lawv thiaj nim no qhuab ke rau, lawv thiaj ntawg rau ces ua cas ntawg ces kom nws, yog tias tuag ces kom tuag ncaj tuag mus tiag tiag, yog nws tsis mus no los kom nws nim no kuam txhob qhib kev ces lawv ntaus kuam ces ub, kuam qhib kev ces tuag lawm tiag, yawg mus lawm tiag. Ces kwv tij thiaj txiav txim muab yawg ua dab ua qhua. Tab sis yawg ces qhib muag pliav xwb ntag, qhov muag hlawv hlo, yuav los yawg qhov muag hlawv hlo xwb. Ces kwv tij thiaj sab laj hais tias yog zoo li ntawd ces nim no hu muam phauj tej tuaj, hu kwv tij tej tuaj es hu sawv daws tuaj sib tham tej sib sab laj, es tej zaum yawg tseem tshuav ib qho dab tsi ntag, es yawg thiaj li ua nim no tuag ciaj tuag ciaj txog ob peb zaug thiab. Tsis tag li ntawd los yawg nim no hnov dheev los ces yawg hu yawg tus me niam yau me Maiv Kawm xwb. Es ntshe yog nim no yawg hlub hlub yawg tus me niam yau tus me Maiv Kawm, es kom hu tsuab tsav tej, hu kav xwm tej muam phauj tej tuaj es muab sib tham es lawv muab phum muab hais rau kom yawg nim no mus es yawg txhob txhawj, es tseem tshuav niam loj tshuav yawg cov tub nyob, tseem tshuav tej kwv tej tij nyob lawv mam pab hlub pab tshua pab the, yog ob tug me nyuam me me thiab kom yawg qi muag. Lawv sib sab laj li ntawd ces lawv thiaj tau rov loo hais tias ua li ntawd los ua ntawd ces lawv sib tham. Ces lawv thiaj hais kom nim no mus phauj tuaj thiab tsuj tsav tuaj ces lawv muab sib tham ces thiaj hais yawg tias kom yawg qi muag es nim no lawv mam hlub tej kwv tej tij nyob tom qab mam hlub yog ob tug me nyuam kom loj, tus hlaub tiav ces mam nta cuab nta yim rau. Los yog tus me nyuam yau ces kwv tij mam saib xyuas rau ntawd mam tsis pub mus ib rooj neeg tom ntej, es ua tuav yawg txiv, ua yawg txiv lub npe, mam nrog ob tug me nyuam nyob ua niam mus kom txog hnub puv 120 xyoo es ntaub noj ntawv haus tag ces mam raws yawg qab xwb tsis pub leej twg yuav no ces kom yawg qi muag. Lawv tuaj phum tag rau los yawg yeej tsis qi muag li, qhov muag qhib pliav xwb, plaws hlo xwb ces ua cas twb phum tag hais npaum ntawd los yawg yeej tsis, ces lawv muab yawg ua qhua ua dab ua qhua tau ib hnub ib hmos. Ces yawg mas yog ib tug neeg nrov nrov koob, neeg zoo zoo na, pab zej pab zos pab kwv pab tij, ces yawg lub neej los noj nyog nyob nyog thiab ces yawg cov tub ua dab ua qhua rau yawg ces yeej ua ntev ua ob peb hnub ob peb hmos thiab na. Ces ua tau ib hnub ib hmos ces yawg yeej tsis qi muag li. Lawv phum txhua tsav txhua yam tag rau li ntag, hais txhua tsav txhua yam rau yawg tag los yawg yeej zoo li qub qhov muag qhib pliav xwb ntag. Npaum nkaus tus neeg uas nws no koj ntsia tus neeg uas chim chim es sawv los es qhov muag qhib pliav ua tshuav tom neeg xwb ntag lauj. Yawg ces ntshe nws chim heev lawm, nws niam loj los ces nws qhib muag kiag ces yog niam loj ces tsis yog nws tus me niam yau lawm ces ntshe nws chim heev ces nws plawv nres ces qhov muag hlaws hlo li ntawd ces lawv muab ntaub npog rau xwb, cem kiag ntaub ces neeg yeej ntshai tag, yeej tau luag saib yawg li ntag. Ces hmo thib ob kiag na, ces los npau suav kiag rau nim no yawg kav xwm thiab tsuab tsav kiag, npau suav tib yam nkaus rau yawg ntag, hais tias yawg tsis tau tuag, yawg tseem nyob, yawg tseem, nim no tshuav yawg tus me niam yau, mas yawg mus tsis tau, yog yawg mus ces yawg coj nrog yawg mus xwb. Yog tsis tau tus me niam yau ces yawg yeej tsis tuag li. Txawm yawg txoj sia tu lawm los yawg tus ntsuj tus plig tseem nyob nrog nraim ntag, yuav coj kom tau tus me niam yau xwb. Yawg paub hais tias tsam tsis muaj twg hlub no ces kaj ntug ces ob yawg los ces ob yawg los sab laj los tham rau yawg cov kwv tij. Ces npau suav zoo li ntawd ces tej zaum yog tim qhov ntawd lawm. Es cia sib sab laj es hais rau yawg, yog yawg qi muag lawm no ces mam txiav txim es sib sab laj es mam nrhiav ib txoj hau kev hais tias saib yuav ua li cas rau yawg es thiaj li yuav tau. Ces lawv thiaj hu cov kwv tij tuaj sib sab laj, ces thiaj tias, Yog zoo no ces nws yuav tsis tsum, nws yuav tsis qi muag li, nws yuav tsum ua kom tau nws tus me niam yau ntshe nws hlub heev lawm. Ces hais no nrhiav muam phauj tej tuaj rau es neb tsuab tsav neb kav xwm ces hais no rau neb, nej phum rau yog hais tias yawg qi muag lawm no ces peb sib sab laj ces kawg txua ib lub khoom rau yawg xwb las cas. Ces thiaj tias, Yog li ntawd ces kawg ua li ntawd xwb es phum saib ua cas. Ces lawv thiaj mus phum rau mus ntawg rau yawg hais tias kom yawg qi muag, es yawg txhob ua li ntawd es teb chaws ntshai thiab ua li ntawd, yawg twb ib tug neeg zoo muaj koob muaj npe. Es yog yawg hlub yawg tus me niam yau dhau lawm ces lawv mam nim no nrhiav nim no ib tug rau yawg coj mus es kom yawg qi muag. Hais li ntawd ces lawv ua tav su, ua dab qhua tav su ces mus ntsia ces qi muag zog lawm ntag. Cov lub me qhov muag nim no qi zog tsis tau qi heev thiab. Ces lawv thiaj nim no tais kiag tau ib lub khoom ntawv na, tais kiag tau lub khoom yog ntawv xwb, muab ntawv nyiaj tais kiag tau lub khoom. Ces nqa mus tso ntawm yawg ib sab ntag, tso kiag rau yawg ib sab ces hais ces hais tias, Na, tus no yog koj tus me niam yau na, ces muab hlais kiag rau koj na, es koj nqa mus kom koj siab nqig. Ces lawv muab li ntawd rau yawg xwb ces ua cas lawv pam pam yawg yuav tsaus ntuj, ces yuav mus cem txoj phuam ntsia ces hu, yawg qhov muag hlaws hlo xwb, tshaj qub lawm thiab. Ces tsis tau lauj, ces lawv sib sab laj ces yawg ua tau tawv dhau lawm ces saib yuav ua cas. Ces lawv thiaj txiav txim hais tias yog li ntawd ces ua zoo no lawm ces muab niam yau nim no dhau qhov txos, es muab niam yau dhau qhov txos xwb pub niam yau los ntawd. Es nim no cia lawv txiav maj zeej txua maj zeej rau es muab mauj kiag rau yawg ntag. Es nim no kom yawg siab nqig kom yawg zoo siab yawg mus. Ces lawv thiaj txua kiag lub pob ntoo ntag, txua kiag lub pob ntoo, txua kiag lub khoom poj niam ntawd rau yog lub pob ntoo dawb ntag, txua kiag rau. Ces lawv thiaj li txiav txim hais tias, yog tias hais rau yawg ntag, phum rau yawg ntag, yog hais tias yawg nim no ua txiv es yawg yuav coj kom tau yawg tus me niam yau nrog yawg xwb ces kom yawg qi muag es lawv mam coj los rau yawg, es kom yawg qi muag xwb no, pab kom ib tag hmo ces nim no kom yawg qi muag ces lawv coj rau yawg ntag. No ces lawv rov qab phum npog rau ces lawv rov qab ua dab ua li qub rau ces txog ib tag hmo ces mus saib, yawg qi muag tiag lauj, yog tim tus niam yau xwb. Ces ntshe nws tau niam yau los ces ntshe nws hlub dhau lawm, nws khuv xim dhau lawm ces li yam ces nws tsis yuav li, nws yuav coj kom tau niam yau los yog kom hlais kom tau niam yau lub khoom rau nws xwb los cas nws thiaj tuag qi tsis qi muag, tuag ciaj tuag ciaj li ntawd. Ces ua cas lawv phum li ntawd ces qi muag lawm. Ces lawv thiaj mus txua kiag tau lub pob ntoo, txua kiag ces zoo nkaus lub poj niam lub khoom ntag. Ces lawv kuj nqa kiag los mauj rau, ces coj los ntawg rau yawg tias, na, ntawm no ne, ces yog koj tus niam yau lub ntag. Ciaj tuag los koj tsis kam koj yuav ces muab rau koj, es koj coj mus. Ces lawv thiaj txua lub pob ntoo ntawd coj los ces muab lij muab nim no coj los rau yawg nim no muab kiag ntsaws kiag rau yawg tus ntiv tes no na, pav kiag rau nrog yawg saum nees ntag. Ces ua cas yawg cia li qi muag li lawm, txij hmo ntawd los rau tag kis ces yawg cia li tsis qhib muag lawm ces cia los ua npau suav kiag rau lawv ib tug txiv hlob ntag hais tias, zaum no yawg tau yawg tus niam yau lawm ces yawg ua ib siab lawm, yawg ua ib siab mus lawm. Yawg yuav tsis ua nim no ua kom sawv daws ntshai sawv daws ceeb, qhov yawg ua ntawd ces yawg tshuav yawg tus niam yau xwb. Los npau suav li ntawd rau lawv tus txiv hlob ces lawv thiaj tias, o, yog li ntawd ces yog lawm tim qhov ntawd. Ces lawv thiaj muab yawg ua dab ua qhua raws li kev cai. Ces lawv kuj yog cov me tub me nyuam kuj nim no xws li teb xws chaw thiab ces kuj yeej tua tsiaj coob thiab yeej ua tau peb hnub, ob hmos los yog peb hmos tib si ces mam muab yawg coj mus zais. Ces tus niam yau ces yeej tsis pub, yeej tsis muab ntaus nrov hu ua Maiv Kawm li lawm, lawv cia muab pauv npe tshiab ces lawv muab rau qhov txos nim no twj ywm lawm ces lawv cia muab yawg coj mus zais tag lauj. Ces yeej tsis muaj xwm txheej dab tsi lawm thiab ces ntsiag to li lawm. Ho hais txog yawg tus niam yau ces nim no coj muab tso mus nrog yawg tus tub hlob es nim no nyob. Ho yawg tus niam loj ces tseem nrog tus niam yau nyob yawg lub qub tsev li qub. Ho ob tug me nyuam ces kuj muab nrog rau niam yau coj mus nrog tus tub hlob nyob. Ces tus me niam yau ces yeej rov qab mus nrog tub hlob nyob ces yeej ua neej los txog rau 2015, 16 los yeej tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi. Kuj los nyob luag ntxhi tiam sis tsis pub mus yuav txiv lawm, kwv tij tsis pub mus yuav txiv lawm. Ces los tu yog ob tug me nyuam, ces yog ob tug me nyuam ib tug kuj muaj rau xya xyoo, ib tug muaj tsib xyoos tej lawm. Ces kuj los nrog cov tub nyob li ntawd, tiam sis yeej los nyob li tseem muaj txiv na, kwv tij tseem nres tseem ces los nrog niam loj nyob mus ua noj ua haus li qub. Txawm tsis muaj yawg lawm los lawv yeej tseem mus noj ua haus li qub, noj tsis cais tiam sis tsuas hais tias yawg niam yau mus nrog tus tub hlob nyob xwb. Ho hais txog ntawm yawg ces txij hnub uas lawv tau muab yawg zais los ces yeej tsis hnov yawg laus ib tug dab ntub npau suav rau niam loj niam yau li lawm thiab. Ces ntshe qhov yawg ua phem li ntawd los qhov yawg tuag ciaj tuag ciaj ntawd ces yog yawg tus me niam yau xwb. Es ntshe yawg hlub hlub yawg tus me niam yau ntawd heev lawm, es ntshe yawg tau mos mos dhau los lawm ces ntshe hlub hlub los yog ntshe tsis yog li ntawd ces ntshe yog ib tug me ntxhais ntsuag yawg hlub hlub, es yawg thiaj li nim no tuag ciaj tuag ciaj txog peb zaug. Ho zaum yawg siav tu ntawd ces ntshe yog yus qhib kiag qhov muag los ua cas yog niam loj lauj no ces ntshe chim siab ceev dhau lawm ces thiaj li siav tu nrho. Ho qhov yawg tsis qi muag ntawd ces ntshe yog nim no tsis tau li ces ntshe lawv txua kiag leej khoom ntawd rau lawm ces zoo siab. Ces lawv muab phum rau tias yog lawm ces ntshe zoo siab thiab looj rawv yawg tus ntiv tes ces thiaj ua ib siab qi muag. Ces hais txog zaj neej neeg nim no tus txiv ntxawm Nom Pus nim no tau tuag es tsis qi muag, los yog tias tuag ciaj tuag ciaj tuag sawv rov qab los txog peb zaug, es nim no tseem hu rawv tus me niam yau lub npe, me Maiv Kawm lub npe, Tiam sis ua txog zaum thib peb ces nim no ho los ntsib niam loj, teev rov qab los ces ntsib niam loj, ces ho chim dhau lawm ces ntshe thiaj ua ib siab tuag. Tuag los yeej tsis kam qi muag li thiab. Ces thiaj los ua npau suav rau lawv ces nim no hais tias yuav tsis tso niam yau tseg li. Ces lawv thiaj sab laj txua tau lub khoom ntawd rau yawg ces yawg thiaj ib siab qi muag lawm. Es yawg kuj mus lawm thiab yeej tsis los ib tug nrab ntub npau suav, kuj tsis rov qab los muaj mob muaj nkeeg me tub me nyuam li lawm thiab. Kuj yog hais tias ntshe nws zoo siab, nws kuj tau niam yau lub khoom lawm ces ntshe nws kuj zoo siab lawm. Li luag hais, dab ces dab muaj pob ntseg, dab tsis muaj qhov muag ces ntshe looj raws yus tus ntiv tes lawm ces ua ib siab qi muag lauj. Nim no puam chawj tau lawm ces mus ces ntshe thiaj qi muag lawm. Es txoj me neej neeg muab tuaj ntawm tus txiv ntxawm Tooj Pov nyob rau sab Mus Moj. Koj txoj me neej neeg ntawm no yog ib txoj neej neeg nyuam qhuav tshiab tshiab no xwb, nyuam qhuav yog 2014 no xwb. Es koj muab tuaj rau kuv tham saum huab saum cua no, es txawm hais tias qhov twg kuv hais siab nej ib tsoom mloog, los yog kuv hais tej qhov twg tsis zoo mloog los nej ho thov zam lub txim. Kuv muab piav muab tham ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog rau peb nyob saum huab saum cua xwb. Es nim no thov kom kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho qhov twg kuv tham tsis txog los koj tus txiv ntxawm Nom Pov, ntxawm Tooj Pov, koj los ho zam lub txim thiab. Nim no tej qho kuv tham tsis txhij tsis txhua li koj tham rau kuv los tej zaum koj yuav tsis xav li cas. Es kuv muab piav los rau peb mloog nyob saum huab saum cua, ua kev lom zem kev kawm los yog kev paub rau peb sawv daws, thiab ua ib txoj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog daws lub sij hawm lub caij lub nyoog uas peb los nyob hauv vaj hauv tsev peb nkees nkees nyob es peb ho tau los mloog los daws lub sij hawm xwb. Tsis yog hais tias kuv yuav hais los ua tej qho tsis zoo los yog tej qho phem rau sawv daws. Txawm tias qhov phem xwb ces thov sawv daws txhob khaws, txhob muab coj los ua chaw xav, txhob muab los nim no ua chaw kawm kom sawv daws thiaj tsis muaj kev xav tej qho tsis zoo. Ho yog qhov twg ho zoo los sawv daws coj mus kawm ua kev paub xwb. Es txoj me neej neeg muab tuaj ntawm Tooj Pov, ces kuv muab hais los tso tseg li no xwb. Es kuv thov ua tsaug rau koj tus txiv ntxawm Tooj Pov uas koj txoj neej neeg koj muab tuaj rau kuv tau hais, ces kuv muab hais rau peb sawv daws mloog saum huab saum cua li no xwb. Es peb mam sib ntsib dua kuv ib tsoom mloog. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, thov kom nej txhua leej txhua tus tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Lub caij ntawm no los kuj yog lub caij nim no muaj kab mob thiab, muaj nim no phab nyaj COVID 19 no ces txhua txhua leej txhua tus kuj tsis mus dab tsi, kuj nyob hauv vaj hauv tsev, nim no khwv noj khwv haus hauv vaj hauv tsev lawm xwb, lub caij no mus tsis tau qhov twg lawm. Ces kuv hais rau peb mloog saum huab saum cua li no, es thov kom nej txhua txhua leej txhua tus, tsis yog hais tias ib leej xwb, txhua txhua leej txhua tus, cov niam hlob txiv ntxawm tej phooj tej ywg nyob saum huab saum cua, tus hlob tus yau, los thov kom mus txoj kev twg los ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau rau lub siab xav. Ho kom tus kab mob no tsis txhob raug peb txhua txhua leej los yog txhua txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kom txhua txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua zaj tshiab, zaj kuv yuav hais tom ntej no. Es yog li ntawd sawv daws nyob zoo, ua tsaug.